Ma mär sinn haut zesumme komm op dem Schmelzaarbecht seng traditionell éischt Virfeier. Wann ee bedenkt, dass déi éischt Meefeier op engem normalen Wierksdag war an déi ass Sonndes verluet ginn, fir dass d'Patronat näischt ze verléieren, da muss ee sech scho Gedanke maachen. Eis feelt de Kaméidi vun der Schëfflenger Schmelz, déi d'lescht Joer am Oktober hei hir 150 Joer gefeiert hat. Fir ons ass aus enger Traditioun hei. Mir sinn all Weekend am Pompelhaus an hunn eng kleng Auswahl vun eisen Ausstellungsstécker do ausgestallt. Mir brauchen en historesche. Eng weider Kéier si mer hei bei der Cité um Benn virum Schëfflenger Portal, wou vill Aarbechter wärend Joren, wärend iwwer 100 Joren de Wee op d'Aarbecht, also op d'Schmelz gaange sinn. D'Aarbecht op der Schmelz ass haut ville kee Begrëff méi. Ech mengen, déi meescht wësse mol net, wat en Héichuewen ass. Si héieren den Numm, mee si wëssen net, wat et ass. Wat e Feierstëppler ass, ech denken, dovunne wëssen der och ganz vill, déi a menger Generatioun sinn, net méi dovunnen ze zielen, well et gëtt jo och de Frang. Dir Dammen an Hären, d'Schmelz ass zou, et ass gesot ginn, no bal 150 Joer Aktivitéit. An den Areal vun de Metze Schmelz, oder wéi mir Schëfflenger soe vun der Schëfflenger Schmelz, vun der Arbed Esch-Schëffleng, haut Arcelor-Mittal, kritt eng nei Vocatioun. Fridden a Gerechtegkeet sinn d'Basis vum Wuelstand an de Pilier vum Mateneen ass d'Léift an de Mateneen vun de Mënschen, ass d'Versteesdemech an d'Toleranz a sinn d'Weeër fir ëmmer nees Brécken zuenaner ze schloen. Déi mer hunn. An dofir. Fänk ni un opzehalen an hal ni op unzefänken, fir Fridden a Gerechtegkeet sech anzesetzen an ze schafen. Soen Äech Merci fir d'Nolauschtere.